Soy Ricardo Fernández Cuevas, ingeniero de caminos, y llevo más de 40 años dedicado a la seguridad de grandes estructuras como son las presas y sus embalses. También he colaborado en la elaboración de normativa de seguridad, tarea nada fácil. La nueva norma de 2023 dedicada a la seguridad frente a terremotos produce confusión porque se aleja de la normativa equivalente europea que tendremos que cumplir. Además, esta nueva norma produce inseguridad porque es menos exigente que tu equivalente y pone a edificaciones, grandes infraestructuras, en definitiva, a las personas afectadas más expuestas a posibles terremotos. Por lo tanto, propongo que esta norma sea anulada y nos acojamos a lo que dice Europa.